Non avrei fatto questo discorso con altri. Gioele passa in vantaggio col numero 18, Donà.